Di saat negara-negara lain di ASEAN ini mengalami penurunan, bahkan di saat yang sama hal yang berbeda terjadi kepada Malaysia. Malaysia mampu meningkat pesat di saat negara-negara lain turun. Singapura turun di saat Malaysia naik. Bayangkan deh. One, two, three, come on! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, teman-teman semua di sana, berjumpa lagi hari ini masih dengan saya. Apa kabar Anda semua di sana guys? Saya tentunya doa yang baik-baik untuk kita semua di hari weekend ini, di hari Minggu ceria. Semoga segala bentuk aktivitasnya juga diberikan kelancaran dan kemudahan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin amin ya robbal alamin. Baik, di sini ada satu cerita, satu kisah yang sangat mengejutkan ya guys ya. Ini asli, saya pun bikin shock dengan berita ini. Bahwa untuk di tahun 2025, Malaysia mengalami peningkatan yang signifikan di saat negara-negara lainnya sedang terjun bebas, sedang mengalami penurunan drastis. Di saat yang sama Malaysia malah meningkat pesat. Nah, ini yang bikin saya bingung guys. Ya, negara-negara di ASEAN semuanya serentak mengalami penurunan. Tapi tidak dengan Malaysia. Malaysia malah meningkat pesat, bahkan mengalahkan Singapura. Nah, ini sulit saya bayangkan, guys. Negara sekelas Singapura pun dapat dikalahkan Malaysia sekarang di tahun 2025. Malaysia naik di saat semua negara-negara di ASEAN ini turun. Oke, kita akan membahas video itu sekarang juga, guys. Kita akan mereaksi bersama agar kita paham dan tidak gagal paham. Tonton terus, guys ya, sampai habis video ini. Oke, tanpa banyak basa-basi, kita akan langsung mereaksi video itu. Ini dia. Saya mau jadi presiden yang nurunkan harga, saudara-saudara sekalian. Harga yang boleh naik adalah harga. Saya ingin ingatkan rakyat menanti bakti kita. Rakyat mengharapkan hasil nyata dari kita. Harga pesawat terbang turun. Dan harus turun lagi kalau bisa. Kalau bisa. Harga naik haji turun. Ada Menteri Agama di sini, ada Menteri Agama. Badan Haji ada. Kalau bisa ongkos naik haji turun lagi. Saya mau jadi presiden yang nurunkan harga, saudara-saudara sekalian. Harga yang boleh naik adalah harga gabah untuk petani. Nah, itu harus naik. Saya ingatkan pengusaha-pengusaha, ya, kau boleh untung tapi jangan mencekek petani-petani kita. Daripada kau cekek, lebih baik saya cekek kau. Dan ini memang sangat diharapkan oleh masyarakat. Jadi apa-apa itu turun, guys. Apa-apa itu turun. Semua orang ingin hal itu. Ya, termasuk tiket pesawat turun, ya, harga beras turun, semua harga itu kalau bisa diturunkan, ya. Tapi ada satu hal, guys. Satu hal penurunan yang sudah terjadi yang benar-benar sangat tidak diinginkan. Nah, ini aneh guys. Saat berjuang untuk menurunkan hal yang diharapkan, di saat yang sama penurunan terjadi, tapi penurunan yang negatif. Salah satu hal yang sangat-sangat tidak diharapkan oleh semua orang. Ketidakstabilan ekonomi global, inflasi serta dasar moneter yang mereka syarikat telah banyak memberi kesan kepada nilai mata wang di seluruh dunia, termasuklah di Asia Tenggara. Mata wang yang kuat bukan sahaja menjadi tunjang kestabilan ekonomi sesebuah negara, malah turut memberi impak yang efektif kepada pelaburan, perdagangan dan kuasa beli rakyatnya. Dalam video kali ini, kita akan melihat 7 negara dengan mata wang terkuat di Asia Tenggara berdasarkan prestasi peratus perubahan nilainya terhadap US dollar pada tahun sebelumnya. Ayuh kita mulakan. Kita mulakan dengan Indonesia di tangga ke-7. Dengan penurunan nilai sebanyak negatif 4.54% dan kadar pertukaran 1 US dollar
kepada RM15,100 Indonesia. Indonesia yang merupakan ekonomi terbesar di Asia Tenggara dipacu oleh sektor ekspor komoditi seperti minyak sawit, arang batu dan gas asli. Bank Indonesia mengekalkan kadar faedah tinggi untuk mengawal inflasi, sementara kerajaan memberi tumpuan kepada pembangunan infrastruktur dan pelaburan asing. Walau bagaimanapun, faktor dalaman seperti ketegangan politik telah menyukarkan pelabur-pelabur luar untuk melakukan pelaburan secara berterusan dan turut dipengaruhi faktor luar seperti kenaikan kadar faedah di Amerika Syarikat menyebabkan aliran keluar modal asing yang sekaligus mampu menebahkan rupiah dalam masa tertentu. Di tangga ke-6, Filipina. Mata wang Filipina iaitu peso Filipina telah memperlihatkan penurunan nilai sebanyak negatif 4.47% dan dengan kadar pertukaran $1 kepada 55.31 peso Filipina. Oleh itu, Filipina melaksanakan inisiatif dengan bergantung kepada penghantaran wang pekerja Filipina yang bekerja di luar negara dan sektor perkhidmatan seperti sektor pelancongan. Bank Sentral ng Pilipinas (BSP) telah menaikkan kadar faedah untuk mengawal inflasi, tetapi kebergantungan terhadap import minyak dan barang keperluan pula memberi tekanan kepada nilai mata wang tersebut. Filipina kini masih berhadapan dengan kadar kemiskinan yang tinggi akibat pertumbuhan ekonomi yang tidak sama rata di seluruh negara. Di tangga ke-5, Vietnam. Dong Vietnam mengalami penurunan sebanyak negatif 3.80% dan berada pada kadar pertukaran $1 kepada 24.350 dong Vietnam. Bahawa Vietnam merupakan pusat pembuatan utama bagi syarikat global seperti Samsung dan Intel yang memberi kelebihan dari segi ekspor. Sebanyak 50% telefon pintar Samsung di seluruh dunia dihasilkan di Vietnam. Bank Negara Vietnam turut menstabilkan kadar mata wang dengan campur tangan pasaran, tetapi masih bergantung terhadap import bahan mentah meskipun negara terbabit merupakan pengekspor beras kedua terbesar selepas Thailand. Ketidaktentuan pasaran global memberi kesan kepada nilai mata dong Vietnam untuk terus konsisten memonopoli ekonomi di rantau Asia Tenggara. Di tangga ke-4, Brunei. Brunei menyaksikan tren penurunan nilai sebanyak negatif 3.09% yang berada pada kadar $1 bersamaan dengan 1.34 dolar Brunei. Mata wang Brunei diikat dengan dolar Singapura yang mampu memberi kestabilan mata wang secara berterusan. Ekonomi Brunei sangat bergantung kepada industri minyak dan gas yang menyumbang lebih 90% daripada hasil ekspor negara. Walaupun sektor ini menjana pendapatan besar, kejatuhan harga minyak boleh memberi kesan negatif kepada ekonomi. Bank Sentral Brunei mengekalkan dasar monetari stabil dengan mengawal inflasi dan memastikan kecairan dalam pasaran kewangan. Brunei juga berusaha mempelbagaikan ekonominya dengan menarik pelaburan dalam sektor pelancongan dan pertanian. Di tangga ketiga, Singapura. Singapura turut mengalami penyusutan nilai sebanyak negatif 3.09% dengan kadar pertukaran $1 kepada 1.34 dolar Singapura. Singapura menjadi pusat kewangan dan perdagangan utama di Asia Tenggara melalui ekonomi yang berasaskan perkhidmatan, teknologi dan pelaburan asing yang kukuh. Ekspor utama Singapura termasuklah produk elektronik, bahan kimia dan barangan farmasutikal. Singapura mempunyai strategi ekonomi yang kukuh dengan dasar fiskal yang dilaksanakan secara berhemah serta persekitaran pelaburan yang mesra. Monetary Authority of Singapore (MAS) menggunakan dasar pertukaran asing untuk mengawal inflasi dan menstabilkan mata wang, berbeza dengan negara lain yang lebih bergantung kepada kadar faedah. Negara ini juga menarik pelaburan asing dalam sektor fintech, bioteknologi dan kecerdasan buatan ataupun AI yang mengukuhkan kedudukannya sebagai ekonomi paling kompetitif di rantau ini. Malah, pada tahun 2023, nilai ekspor Singapura melebihi 550 bilion dolar Singapura dengan import sekitar 470 bilion dolar Singapura. Di tangga kedua, Thailand. Thailand telah menunjukkan sedikit penyusutan sebanyak negatif 0.15% dan berada pada kadar $1 yang bersamaan 32.36 baht Thailand.
Negara ini merupakan pengekspor utama kenderaan, mesin dan produk pertanian seperti beras dan getah dengan nilai ekspor sekitar 287.4 bilion US ke pasaran seperti Amerika Syarikat, China dan Jepun. Importnya berjumlah 301.0 bilion US dollar, terdiri daripada bahan bakar, mesin dan bahan kimia untuk industri tempatan. FDI ke Thailand tertumpu kepada sektor otomotif, elektronik dan petrokimia dengan inisiatif seperti Koridor Ekonomi Timur (EEC) untuk menarik lebih banyak pelaburan asing. Bank of Thailand mengekalkan dasar monetari untuk terus berjaga-jaga dengan sebarang ancaman ketidakstabilan mata wang, namun kelembapan dalam sektor pelancongan akibat ketidaktentuan global masih mempengaruhi ekonomi negara tersebut. Di tangga pertama, Malaysia. Malaysia mencatatkan peningkatan nilai sebanyak 2.73% dengan kadar pertukaran 1 US dollar yang bersamaan dengan 4.12 ringgit Malaysia. Ringgit berjaya muncul sebagai mata wang yang mencatatkan prestasi positif di Asia Tenggara pada tahun 2024 dan menyerlah berbanding negara-negara selantau yang lain di tengah-tengah lanskap ekonomi global yang mencabar. Malaysia menjadi pemain ekspor utama minyak sawit, petroleum dan semikonduktor, dan hasil ekspor yang tinggi membantu menyokong ringgit selain pelaburan asing dalam sektor pembuatan dan teknologi. Bank Negara Malaysia mengekalkan kadar faedah sederhana untuk menyeimbangkan pertumbuhan ekonomi dan kestabilan mata wang. Selain itu, Malaysia turut menjalin hubungan dagangan kukuh dengan China yang memberi kelebihan dalam mengekalkan kestabilan ringgit. Namun, harga komoditi global dan keputusan dasar monetari Amerika Syarikat tetap menjadi faktor luaran yang mempengaruhi mata wang negara ini. Kesimpulannya, kestabilan ekonomi bergantung pada dasar kerajaan dan keupayaan untuk menyesuaikan diri dengan perubahan global. Dalam menghadapi inflasi dan ketidaktentuan geopolitik, negara Asia Tenggara perlu memperkukuh strategi kewangan termasuk mengurangkan kebergantungan pada import dan dolar Amerika Syarikat bagi memastikan pertumbuhan mapan serta kesejahteraan rakyat. Sekian, salam kita serumpun. Dan sudah kita dengar guys, bahwa ini adalah salah satu kabar yang sangat menakjubkan bagi saya. Ini bukan kata saya guys ya. Sekali lagi saya tegaskan, ini bukan kata-kata saya. Namun ini telah diteliti, sudah diriset bagaimana perkembangan negara-negara di ASEAN ini tentang mata uangnya terhadap mata uang Amerika. Dolar Amerika. Ini yang terjadi ya guys ya. Di saat negara-negara lain di ASEAN ini mengalami penurunan, bahkan di saat yang sama hal yang berbeda terjadi kepada Malaysia. Malaysia mampu meningkat, meningkat pesat di saat negara-negara lain turun. Ini sesuatu hal yang dapat dipandang, yang dapat dicerna, dilihat, dicontoh. Kita belajar dengan hal ini. Kita turun itu 4%. Di saat yang sama Malaysia malah naik 2, sekian persen. Jauh sekali perbandingannya guys ya. Itu juga dipengaruhi oleh faktor-faktor tertentu di dalam pemerintah atau kerajaan dan juga nilai ekspor kita terhadap negara lain. Tidak bisa kita pungkiri ya. Microchip Malaysia itu menjadi salah satu yang berpengaruh atas dunia ini guys. Ya, banyak pelabur asing dari era tahun 60-an lagi sudah melabur ke Malaysia. Hingga saat ini mereka sudah mapan duduk di sana guys. Dan tentu ini menjadi tamparan keras bagi kita agar kita bisa lebih meningkat lagi. Kita di rank nomor 7 loh, negara terbesar di ASEAN ini, Indonesia. Masa kita mengalami penurunan? Bahkan ada di peringkat ke-7. Di atas kita itu ada Vietnam, ya, ada Thailand. Singapura pun mengalami penurunan. Singapura turun di saat Malaysia naik. Bayangkan guys. Ini bukan sesuatu kabar yang kaleng-kaleng guys, yang calang-calang, bahwa Malaysia itu memang bekerja sangat teliti dan juga bersungguh-sungguh untuk kemajuan negaranya sendiri. Dari tahun 2023, 2024, mungkin itu belum terlihat lagi ya, belum tampak secara signifikan. Nah, di tahun 2025 ini ya lebih menyala lagi. Bisa Anda tengok, bisa Anda lihat ya, ini baru satu prestasi yang diciptakan oleh Malaysia. Kita belum tahu, belum kita lihat dari prestasi apapun yang sudah mulai muncul ke permukaan.
Yang mana hal ini sudah diusahakan dari beberapa tahun yang lalu. Mungkin ada 1 dekade. Tapi untuk memetik hasilnya tidak bisa secepat kilat guys, tidak instan. Itu perlu adanya kerja keras dan hari ini Malaysia sudah menunjukkan semuanya, sudah memperlihatkan semuanya. Kejayaannya, saya nggak tahu guys, di 10 tahun yang akan datang, mungkin Singapura atau negara-negara yang ada di Teluk itu bisa takluk di tangan Malaysia. Itu bisa jadi guys. Dengan apa? Dengan kerja keras mereka. Dengan apa? Dengan kejujuran mereka. Nah, di Indonesia sebenarnya bisa, guys. Saya mewakili semua rakyat Indonesia. Kita bisa juga makmur di negara sendiri. Kita punya minyak di bawah, di atas. Kita punya nikel, timah, dan berbagai lainnya, termasuk batu bara. CPU kita juga punya, guys. Tapi kalau menurut saya pribadi, satu kuncinya Indonesia menuju ke arah yang lebih baik. Nah, ya, untuk orang-orang yang telah menyelewengkan dana-dana atau uang yang ada di Indonesia, atau lebih tepatnya kepada para koruptor. Kalau menurut saya lebih baik hukumannya adalah pindah alam, guys. Jadi setiap melakukan korupsi, hukumannya itu langsung pindah alam. Itu lebih baik. Karena itu akan memberikan efek jerah. Tidak cukup sampai di situ. Bahkan kalau menurut saya pribadi, ya, keluarga dari si koruptor itu dilarang untuk bersekolah dan bekerja di pemerintahan. Tidak boleh, guys. Karena itu juga akan membuat para keluarga takut dan memberikan nasihat kepada si pelaku agar tidak melakukan hal tersebut. Buktinya sudah ada. Cina sudah melakukannya. Hukuman yang berat untuk para koruptornya. Hasilnya apa? Cina melambung tinggi. Bahkan untuk ekonomi, Cina itu jauh lebih pesat daripada Amerika. Dan demikian tadi video dari aku. Semoga video ini bermanfaat bagi kita semua. Dan aku mohon maaf jika ada kesalahan kata, kesalahan sikap pada Anda semua mohon dimaafkan. Dan aku akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.